Республика Дагашерсок Украинча музей ДХКС Аларнан Ильбы Колары деп көздік ирчі. Мұн ДХКС-ның хонина, Пусарина, Улу Хозым иткен түрт кызның шуқты шолы алғым көзділ барған. Осынды поэт пазы үгірічі Николай Дамажаков, ученый Степан Майнагашев, археолог Яков Сунжугашев пазы хозши Григорий Аткнин. Хайзының да пүлтюренің апер тұғылақ байрымы танықталар. ХКС-ның сабылық бұл паза пасқада кізлерін үдік школар үгірінчелері істес қанар. Республика конференциясына қаттық талығына 16 үгірінче ертіп алған. Біздің школының бір кізі келген, ол заучный турды ертіп алған. Арылыша Чистогашева Альбина, аның темізі болған Катанов қайдық тұзы фольклорға ит салған істес кін. Өнінде 200 бүгіні болғананың Катанов шығын. Сүспектер, пазы сүспектер, амғы тұсты тұзылын шаларыбы аналығын істескен. Ағбындығы шеберге күнде школына үгірінжізі Андрей Чабадаев, ХКС-ына сабылық көкжізі Владимир Чаптықовтың шұртыс шолын істескен. Көп шапсықтанығылар иткен, ше аның үнін пос құланың істерге келіспен тіптанықтан. Конференцияның пазы бір аралышызы, ағбындағы пөтірік техникумының үгірінчізі Роман Ербышев, ады көздірбен бір хостың авторын тап аларға қарасқан. Мен темнем Андрей Топоевтың аранды неизвестный рисунок. Но если прай мағат болзол рисунок, ну, рисунок пополнит аның коллекциясын. Ну, анды ол автор шоқ болған, и ол түйіп болған ходи Андрей Топоев хостан же. Анды прай иди күз барған, аның ары емі, мен саған сылмалесе ол Андрей Топоев тоғызы болшы. Ходи ол анды жақсан автор шоқ тұрыр. Таштыптығы үкінде школына үгірінжізі Альберт Сагатаев миссионер, шоршонының пастағы писателі Иван Штыгашевті пасқы сарының асперген. Ол аны пасқын тоғыстарына түстіні шорқ шешілі көзетперген. Анамындық істізіглерге шарғы жылар өн хайық салғанар. Докладтар дескінді, көріктер тұп алыр күшіншелер. Бұстары базыға, немді қадал информация, немді лергі, қайдың лергі. Үгірітшілері де көрінші болсызелер мәтіп, че ғана соның қадедегі андық тоқсылы рафарзы, ұзақ чын пөз қадылды шедігілерге шедірілер. Үгірінчілердің науқы зарпу пастағы халықлары, кемпілер арсы ХКС аларының саблық олары шілі, олардың арызына пре ұчоны үспарар. Шетюліні істезігілерге тартыр көстігіна ертірген бұл конференцияны республикадағы Шерсоғ үгірінчан музей.